Peixe, mas babalo é o peixe. Eu cupo o boi. Foi no babalo, o babalo foru, o babalo gay. Ya, bolu ya baya. Ya que le pau o mal. Pau o mau ka ngā moli, ma le mau ka ngā wasi. Sua lau sunga funga. Funga. Fio ai musoe. Ula koa, al paio loko waingari. Malo fika. Malo le pali. Mako whawhelo ia kot. Wal paio maurunga. Wa kupu mai. Ula koa, malau fueloa. Olo mwafa. Ui whai mai wal suol malo le fionga kira sau. Ulangi. Malangi e fia o makia ai kuau. E ngā solo au, marikape o papa kuro. Uronga le mau ka ngā mod. Uronga le mau ka ngā mwasi. Uronga le paia la ingari. Walangia makia ai kuau. Ya fio ai ngā kupu. Ai ngā ngofo. Ai ngā papa, ai ngā kawhai wha. Ai ngā mawanga. Ai ngā samare ai masali no mai awa. Wala wha au ka mai ele kuia kua, mara kuia anga. E a whai pau, maropa maua. E fio ai kufunga ma musoe. Whare usori ma rola ko maku. Ala ngau sia o koko ya sala whai o whai ngā. Wala nua le whare fia ma le sio o whamua. Malu ya ki puli. Funga. Wala au whai pese lea kou. Siko kia sifo. O mako o mai. Se ilangi si pese. Se iusu sa vi. Le ngalo anga ngalo wenga. Umawaluma ngai singap. Wale pale fia ngai mal ngalo wenga le kua. Nele kungama. Pako kong sopo, ula koa la inga. Umau kuaku se laula au. Se la e yo wa. Sao le fionga le kele asau. Fionga le falkua le fionga le kua ya masoe. Fionga le fapsiu. Se a se mako kau ma fayak. Wa se kese ma se vi. Inge ye fiafi markako mafkanga. Thank you.